yaumil akhir. Nennia mateppe'ki ri esso ri munri. Wa ma hum bimu'minin. Naiyakiya tengngengke mennanro mateppe. Ya. Wa ma hum bimu'minin. Naiyakiya tengngengke mennanro mateppe. Yukhadi'unallah. Pada naurage mennanro Puang Allah Ta'ala. Pada naurage mennanro Puang Allah Ta'ala. Walladzina amanu, nennia wawang mateppe'e. Wa ma yakhda'una, natangengke mennanro makkuraga. Wa ma yakhda'una, natangengke mennanro makkuraga. Illa, sangadinna, anfusahum, nrewe' mui ri alena. Nrewe' mui ri alena. Wa ma yash'urun, na de' napaneddingiwi ritu. Wa ma yash'urun, na de' napaneddingi ritu. Ayat yang ke-10, fi qulubihim marad. Engka ri lalenna atinna mennanro sewwa lasa. Fi qulubihim marad. Engka ri lalenna atinna mennanro sewwa lasa. Fazadahumullahu marada. Aga naritambaiyanna ri Puang Allah Ta'ala sewwa to lasa. Fazadahumullahu marada. Naritambaiyanna ri Puang Allah Ta'ala sewwa to lasa. Walahum adzabun alimun. Nanapunnai mennanro paccallak kaminang mappepeddie. Bima kanu yakdzibun, nassabari pada appabbellenna ro. Nassabari pada appabbellenna ro. Jamaah subuh yang dimuliakan Allah, makkedani ri gurutta to panritae, purai dari awal Alif Lam Mim, itu ayat 1, sampai ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun, sampai ayat 5, narampe Puang Allah Ta'ala tanra-tanranna tau takwae. Tau takwa. Ya, tau mareppe'e Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya, innal ladzina kafaru sampai khatamallahu ala qulubihim, dua ayat itu, itu adalah tanda-tandanya orang kafir. Kafir itu siapa? Sekarang ini ayat 8 sampai seterusnya, 13 ayat lagi, 13 ayat. Gimana ini tanda-tandana to munafik? Jadi, tellu sifat ini, tellu sifat dari tingkatan manusia ini, 1 sampai 5 adalah orang yang bertakwa, kemudian 6 dengan 7 adalah orang kafir, yang sekarang ini kita baca 8 seterusnya adalah orang munafik. Ya, orang munafik. Aga yaseng to munafik? Aina narampe Puang Allah Ta'ala. Yasengnge to munafik, napau, naleppangi lila, mengatakan bahwa saya orang beriman, tapi timunnani. Hanya mulutnya saja. Ya, timunnani maka mateppe'ka, mateppe'ka Puang Allah Ta'ala, mateppe'ka semuanya. Tapi atinna tette'mi kapere. Nah, iyaro atinna tette'mi kapere. Ya. Mala, ini yang berbahaya ini. Iyana kaminang bahaya. Magi, nasaba ero wettunna ku Madinah, Nabitta berhadapan dengan orang seperti ini bahaya. Magi nasaba massempajang to? Massempajang sikore-kore. Itu narekko kapere jelas-jelas bahwa itu, ya, iyo mamusu. Tapi itu sebenarnya sikore-kore ni. Ya, sikore massempajang mato ini, sikore-kore mato ini, molok mato bere sellenna. lain di mulut, lain di hati. Nah, ini apa ya, Pak? Ya, lain di apa? Ya, itu atinna. Ya, itu atinna. Dan ini yang nanti matu ini mega melo naraka. Narapi matu malakka tanda-tanda itu munafik. Ya, narekko lolong makkoro maturo, maka berhati-hatilah. Nelori itu kala-kala waspada menghadapi orang munafik, ya, menghadapi orang yang pura-pura Islam, tapi ternyata dia orang kafir. Ya, inilah nateppungi itu Allah Ta'ala beberapa ayat yang nanti 16 ayat supaya kita berhadapan ini, kita berhati-hati. Ya, nasaba magi, ya, ero timunna ro, ya, pada-pada itu buta, ya, biasa massempajang oto, dia ternyata dia orang kafir. Jamaah yang dimuliakan Allah, ini saya kira inilah saya sampaikan pada subuh hari ini, mudah-mudahan manfaatnya. Insya Allah kita akan sambung kembali pada waktu yang sama, mudah-mudahan Allah Ta'ala bersurga dan berumur dan kesehatan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum.